Assalamualaikum. Mak. Oh, waalaikumsalam. Oh, iyo ah. Masuak, masuak lah, masuak, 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 masuak. Jadi, Mak. Alah babuko, Buyuang. Ah, di balakang ado kolak. Kolak kacang padi ado. Pisang ado pulo. Alah, Mak. Makasih, Mak. Buyuang lah babuko tadi. Oh, alah babuko lah kan. Kanyang baruik tu. Ado apo tu datang kamari? Nyo giko, Mak. Ambo kan baru-baru baraja komputer itu, Mak. Maklumlah, ambo kan gaptek, Mak. Jadi, ado nan Buyuang tanyoan ka Mamak. Oh, tanyoan bana lah yo. Sabalun Mamak pai ka masajik, pai tarawih. Cak Buyuang tanyoan bana kini. Oh, nyo giko, Mak. Buyuang ado ditanyo samo kawan tentang masalah komputer ko, Mak. Jadi, kawan ko batanyo samo Buyuang, Mak. Yang ditanyonyo, a fungsi tombol enter di komputer? Itu tanyo ka Buyuang, Mak. Oh, jadi itu nan ditanyonyo, fungsi tombol enter yang di komputer tu. Ah. Danga dek Buyuang baliak deh. Fungsi tombol enter itu gunonyo untuak mampancapek program. Apo sabab itu? Karano kalau jalan program tu lambek, namonyo ndak enter doh. Tapi namonyo enter. Oh, jadi itu fungsinyo, Mak, tombol enter tu. Yo, yo, yo. Buyuang lah tahu. Ah, ado ciek lai, Mak, nan ditanyo, Mak. Tanyo iko, Mak. WWW tu apo keceknyo, Mak? WWW. Oh. WWW lo nan ditanyo lai. Jadi, danga lo. Sabalun kito masuak website, jadi kito harus pakai WWW dulu. Ah, Buyuang dangakan, WWW tu artinyo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sabalun Buyuang masuak website tu, harus mangucap salam dulu. Ah, itu artinyo WW tu. Artinyo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, awak tu harus sopan masuaknyo. Paham? Oh, iyo, Mak. Jadi itu arti sado, Mak. Kini Buyuang alah paham, Mak. Ah, makasih yo, Mak. Mamak Pandi. Bro, lah pernah danga ndak hadis tentang maagiah makan urang yang bapuaso? Kalau pahalonyo tu samo jo urang yang bapuaso. Pernah, ambo pernah danganyo, tanpa mangurangi pahala urang yang bapuaso. Alhamdulillah, bro tahu. Bro sering pai mangaji yo? Kok sampai satahu itu? Indak juo doh. Ambo mandanganyo dari ceramah-ceramah ustad, kalau maagiah makan urang yang bapuaso tu, maajak urang babuko di rumah awak, awak dapek pahalo. Itu yang awak danga dari Pak Ustad tu ceramah. Emangnyo baa tu, bro? Indak, masalahnyo iko, dompet ambo kan tingga di rumah, bro. Jadi, Wakatu babuko tingga 5 minit lah ya. Dasar, kecek ajo nio buko di siko.